Junta, building better Africa. Muli bwanji Amalawi nonse konse kumene muli? This is Comrade Ntanyiwa, chigawo cha kumadzulo. Mulandire moni nonse konse kumene muli. Programu yathu ija imene timaitcha Nkhanga Zaona. Mwachimwemwe ndi mwasangala, chigawo cha kumadzulo kuno ndikulandireni pa programu yanga ija ndimaitcha Nkhanga Zaona. Ndimafuna ndiyankhule kunena kuti mwa mabajeti 5 onse amene MCP inakhazikisa, panalibe ndi chimodzi chomwe chimene Amalawi anapindula kuposera kuberedwa mabajeti 5. Ndiye timafuna tinene chonchi kunena kuti President Peter Mutharika bajeti yake yoyambirira sinayambenso kugwira ntchito. Ndiye ndikuona anthu tikuyankhula zochuluka. Munali momwemo mabajeti 5 amene munapanga, palibe chimene dziko linapindula. Kunali kuba kokhakokha, kusegula makampani aboza ndi kumabera Amalawi. Mabajeti 5 amene anakhazikisidwa. Choncho ndimafuna ndinene kuti mutopa, chifukwa chaka sichinathe, chaka sichinathe. Tikadawerengabe kuti miyezi, chaka sichinathe. Mwa zina zimene chipani cha DPP chinalonjeza, tikutha kuona ananena kuti athese njala. Tikutha kuona anthu akukolola ndipo chimanga chapezeka. Anthu akusiyanisa kuti kodi dzana ndi dzulo bola liti? Anthu akumanena kuti bola lero kusiyana ndi dzana lija, kusiyana ndi dzulo lija. Ndikufuna ndinene kuti magalimoto oposera 300 omwe anyamula mafuta akhala akulowa mdziko kuzera kuja ku Tanga corridor, that's ku Tanzania, komanso kupera ku Mozambique. Mwapaderadera ndikufuna ndithokoze a President chifukwa cha chidwi chanu pa Amalawi, komanso ndikufuna ndithokoze Mayi Mathanga chifukwa choyikapo mtima. Si zomwe timaziona, timakumana nazo mbuyomu. Timanamizidwa, anthu amapita kukajambula zinthu zimene mulibe angakhale kena kalikonse konoti Amalawi apindulira. Vuto la mafuta likhala likuchepa kuchokera mmawa kupita kutsogolo. Magalimoto oposa 300 amene anyamula mafuta a galimoto akhala akulowa mdziko. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Ndimafuna ndichenjeze a Luhanga, a Inspector General, komanso ndilinso ndi chenjezo limene ndikufuna kuchenjeza kwa a Deputy Inspector amenewa ndi bambo Noel Kaira. Ndikufuna ndichenjeze, uthengawu umveke, chifukwa zikusonyeza kuti kunjaku kuli nkhondo yayikulu imene MCP ndi anthu ena amene akugwira ku polisi akuipanga kuti athane ndi aLuhanga komanso athane ndi a Noel Kaira. Zonsezi zikuchitika chifukwa chakusafunira zabwino anthu awiriwa. Inu mukudziwa, Kaira ndi munthu uja anachitidwa chipongwe, anachitidwa chipongwe aKaira. Angakhale aLuhangawa anali munthu amene akanatha kuutenga udindowu mu nthawi ya MCP ija, koma iMCP anapondereza anthuwa. Choncho chigawo chakumadzulo kuno ndimafuna ndichenjeze a Inspector General komanso achiwiri awo. Choyamba ndiyambe ndi aLuhanga. Kuli nkhondo zachinsinsi zomwe zikuchitika. MCP ili ndi mapulani oyipa ndipo akhala akukusatirani, bambo Luhanga, ndipo akhala akukupangani monitor mayendedwe anu. Ndiye ndikufuna ndichenjeze kunena kuti linalipo tsiku lomwe mumafuna kuchitidwa chipongwe. Tsiku limeneli kunali chakumadzulo komwe munayimika galimoto pa roundabout ya ku Likuni, ndipo panali apolisi ena omwe amagwira ntchito. Ndinene kuti pali apolisi ena amene akugwira ntchito ku Lilongwe Police Station amene amagwirizana zofuna kukuombani ndi galimoto, koma Mulungu sanafune. Ndikufuna ndibwereze momveka bwino, pali nkhondo zimene zikuchitika za pansipansi, bambo Luhanga, nkhondo za chinsinsi. Ndikuti tsiku lina munayimika galimoto ku Likuni pa roundabout, ndipo panali apolisi. Apolisi amenewa amene amakhala akukulondalondani ndipo amafuna kukuombani ndi galimoto, ndipo apolisiwa amatsutsana-tsutsana zimene zinatengera kuti iwowa apeze anthu ena kuti akuchiteni chipongwe. Ndipo atayimbira anthu amene amaganizira kuti akupangeni chipongwewo, kunapezeka zonena kuti anthu aja anayankha kunena kuti tili kuSalima. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti timaona ngati munyengo ya MCP chatachokamo, koma iMCP akadapitirirabe. Sakumvetsa kunena kuti ali kunja kwa boma, ndi akuyesa kupanga chothekera chofuna kuchosa moyo wa Luhanga. Ndipo anyamata amenewa amafuna kupangidwa hire awa. Zonsezi zikuchitika chifukwa cha nkhondo zimene zili pakati pa Inspector General ndi apolisi ena amene munthawi imeneyo amagwira ndi MCP, komanso zikuchitika izi chifukwa cha atsogoleri ena amene ali ku MCP. Ndimwere mazikayi. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti nkhondo yonseyi ikuchokera ku Area 30. Nkhondo yonseyi ikuchokera ku Area 30. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Mmalo monena kuti anthu tizigwira ntchito zachitukuko zotukula dziko lathu, koma tikufuna kuti tiziphana. Ndipo a Deputy Inspector olemekezeka bambo Noel Kaira, ndati ndikupempheninso kunena kuti chepesani kuyenda usiku nokha. Ngati mukuyenda usiku, onesesani kuti muli ndi anthu angapo amene mukuyenereka kuyenda nawo. Amene anali akomishona akale mu nthawi ya MCP akufuna atathana nanu, ndipo akunenesa kunena kuti ndinu mwana wang'ono, ndipo akukonzerani chiwembu. Chiwembu chimenechi akufuna akupangeni kidnap, azakuthawiseni. Pali nkhondo zimene zikuchitika kumeneku, zikusonyeza zonono kuti kunabwera lamulo losintha uniform, ndi anthu amene munawuza kuzonena kuti asinthe mtundu wa mauniform ovala sakukondwa. Tsiku ndi tsiku akukupangirani maupo. Ndipo kuli a Inspector Lovemore, a Lovemore Wislam, Inspector Lovemore Wislam ku Human Resources Management. Amenewa ndi amene akumatenga china chilichonse cha inu ndikumakapasa amuwanga pofuna kuti athane ndi inu akayira. Choncho ndimafuna ndikupempheni, zoyenda usiku a Deputy chepesani, chifukwa pali nkhondo zazikulu zimene zikuchitika. Ndipo pali munthu yemwe inuyo mumamkhulupirira kwambiri, ndi njoka. Akumatenga chilichonse chomwe mukuchita, mukuyankhula, nkumakapasa amuwanga. Munthuyi tiliso naye m'magulu a MCP, chifukwa ife ali Limpopo tili m'magulu a MCP. Nde munthu ameneyi timamutcha Mr Panda. Ndipo pali gulu lina lomwe likudana nanu, ndi lomwe munaliuza kunena kuti asamavale mauniform a grey. Gulu limeneli likudana nanu, likukupangirani maupo. Zonsezi zikuchitikazi, ena mwa anthu amene akupereka ma information ndi Ajofu amene ali ku accounts, ndi Monica Katema, komanso in charge wa ku building. Ku building kuli in charge. Amenewa a in charge aku building ku section imeneyi, dzina lawo ndi mayi ma isiti ma Mandala Madula. Mayi Madalo, mayi Madalo Dingaliro, mayi Madalo Dingaliro. Amenewa ndi anthu ena mwa iwo amene akutenga nkhani ndikumapitisa kwa akuluakulu a MCP. Ndipo anthu amenewa azimunawo ndi azikuluakulu ku chipani cha MCP. Ndatchulawa Amadalo Dingaliro amene ali ku building, ku section, a Monica Katema ku komanso a Diof ku accounts. Koma nkhondo zonsezi zikuchokera pa Area 30. Ndikufuna ndipemphe mwapaderadera olemekezeka Achisale komanso olemekezeka Amukhito, mukuyenereka kukonza ku Area 30. Ku Area 30 kukuyenereka kukonzedwe. Ku Area 30 sikumalo kopangirana za uchifwamba. Ku Area 30 ndi ku ofesi yayikulu ya polisi, police headquarters, kumene tinayeneka kuti tikulemekeze, osati tizibweresa maudani azipani. Tisabwerese maudani azipani kubweresa ku polisi. Polisi inali yonoti izizimira paloka. Choncho ndipemphe olemekezeka Norman Chisale komanso Amukhito, mukuyenereka kuwateteza Inspector General komanso a deputy awo. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Chigawo chakumadzulo kuno ndatinso ndipezerepo mwayi, ndikufuna ndipemphe a president ngati ndikotheka. Ili ndi pempho. Ndikudziwa chilichonse chimachitika pa zifukwa. A vice president, zikumveka zonena kuti munalanda ntchito za ku DoDMA. Nanga ya ma reform chinachitikanso ndi chani kuti alandidwe, ngati zili zoona? Ili ndi pempho a president. Yambani kuwatuma a president, a vice president. Ndipo mayiwa tikufuna atitumikire ife Amalawi, tikusowa ntchito zawo. Ndipo tikufuna muthandizane kuyendesa dzikoli. Palibe munthu amene samalakwisa, aliyense amalakwa, koma chimene chimafunika ndi kukhululukirana. A president, ine ndifuna ndipemphe, ngati my vice president analakwisa pena pake, mai Jane Ansah, ndimafuna ndipemphe chikhululuko, chifukwa kulakwako nkutheka inu mukudziwa, mwina nkuthekanso zimene ndikunenazi mwina simukuzidziwa, koma ndimafuna ndikupempheni mwachikonda, president, kunena kuti tiyeni mukhale mtsogoleri woyamba ku dziko la Malawi amene muzakonda ma vice president popanda kuyang'anira kapena popanda anthu ena kulowererapo, koma kuti inu mugwire ntchito yanu mmene mmagwirira. Pempho langa lina ndikufuna lipite kwa azikuluakulu nonse a chipani cha DPP. Pamenepa ndiye kuti ndayamba kutsogolo kwa president, vice president, nkubwera secretary general, nkubwera wamkulu wa chinyamata, ndikubwera mpaka kumene kwathera maudindo. Chigawo chakumadzulo kuno ndifuna ndiyankhule chonchi: ife ngati dziko Amalawi takukhulupirirani kuti mukwanise kuyendesa dzikoli. Pempho langa, siyani kupangirana nsanje, siyani kupangirana ma jealous. Aliyense ali ndi ntchito yake yomwe anapasidwa. Ndimafuna ndipemphe kunena kuti aliyense akhazikike pa ntchito yake imene anampasa. Ka iwe ndiwe secretary general, iwe ndiwe wamkulu wa chinyamata, mmene timaonera Chisale mmene amathamangira. Tiyeni tichepese. Munthu Munthu wina ngati akugwira ntchito yotamandika, kumpangira jealous. Tisakhale ndi manong'onong'o. Anthufe tonse ndife amodzi kuchipaniko. Ndikufuna nonse mubwere pamodzi ku chipani cha DPP, mugwirane manja, muyendere limodzi. Pasakhale kuti ine ndine uyu ndi uyu. Chimene tikufuna ife ndi dzikoli kuti liyende bwino. Amalawi akuyembekezera zambiri kwa inu. Nkhani zakatangale, ndimafuna ndikupempheni akuluakulu, nkhani zakatangale zithamangiseni, ziyendeseni. Kuli nkhani zambiri zimene ndibwere nazo zina mawa lino, zofuna tikupempheni kuti dzikoli anthu akukhulupirireni. Mwezi uno ndi wa namba 7, tikupita wa namba 8, kenako wa namba 9, kenako wa namba 10, kenako 11, kenako 12. Takwanisa chaka. Kodi pakutha pa chaka mwatikonzera kuti mutipangira chani inu azitsogoleri athu? Nde ndimafuna ndikupempheni kunena kuti tiye timulemekeze Arthur Peter Mutharika, tiye tilemekeze Mai Jane Ansah, tiyeni zonse zimene ngati kuli makampu, tatiyeni tiyang'ane maso pasogolo. Amalawi akusowa zambiri. Ndimafunanso ndipemphe a President. Tikudziwa chuma chathu sichili bwino, chinasakazika, aja analipo aja anaononga. Ndi zosatheka kukonza siku limodzi, koma ndimati ndipemphe mutikumbukira ife Amalawi. Pali misonkho ina ikutipweteka. Tikudziwa kunena kuti misonkhoyi ndimene ingathandizirenso ku chitukuko cha dziko, koma timafuna tipemphe kunena kuti musatiwalira misonkhoyi. Ka salary mwakakwezaka, ngati ndikotheka, kumene kukubwerako tiganizireni koni. Anzathu ku parliament increase tu imakhala 100%, imakhala 100%. Tikondeni nafe anthu ogwira ntchito mboma, olo mutatipasa ka 45%. Zinthu zakwera mtengo. Ka salary kamene tikulandira 200,000, tikayitchula mmalandi ndi 1000 randi, mwinanso 900 randi. Si ndalama yonena kuti ingakhale salary ya munthu. Chonde chonde kubomako, ili ndi pempho limene andipempha ma civil servant kunena kuti, "A Comrade Ntanyiwa, tipemphereni inuyo, mukayankhula timamva kukoma." Ndiye ndimafuna ndipemphe chigawo chakumadzulo kuno kuti chipani chonse cha DPP mukuyenereka kuyenda limodzi, mukuyenereka kuyenda limodzi. Pomaliza, ndimafuna ndipemphe kunena kuti kumwanza ku Weighbridge, kumwanza ku Weighbridge, Road Traffic Directorate, a Raymond Nani, ngati ndikotheka mabwana, tapasaniko ni transfer.